Okupite ekipu i dovedite ih. Ne želite propustiti vaš najdraži stih. Da to pravi je stil. Da to pravi je stil. Jer pjesma ova čarobna je. Čarobnu radost nam ona daje. Čarobna jer kada smo skupa. Čarolija tada nastupa. Čarolija tada nastupa. O, ne brinite, internetska veza ovdje ne postoji. Šumodol je više za uživanje u stvarnosti nego za internet, znate? Budite tu i sada, Poni, zaboravite mobitele. Sada neka s nama